Mukozi w'Umukama, we ufise ijambo muri buno Burundi, we ufise ijambo muri Ekleziya, dusaba Umukama aturonse inkomezi z'ugusemerera, dushengere ntaho ukuri, tube abavuga ukuri. Tubisabe muri iyi ndwi nyeranda, Umukama aduha ubushobozi bwo gushengera ntaho ukuri. Turi mu bihe bitoroshe ku isi, aho amareta mwamwe twumva hirya no hino afata ingingo zitandukanye n'ukwemera kwacu, aho mbere n'amashengero amwamwe ku isi ariko afata ingingo zitandukanye n'inkuru nziza. Uwatubambiwe ku musaraba, Umwami n'Umukiza, yaje kutumenyesha. Ese twosabira abaturongoye muri kino gihugu cacu, bagaheza bagashingira intaho Umukama wacu Yezu Kristu mu kwiyamiriza ivyo bitandukanye n'imico n'imigenzo y'inkuru nziza twakiriye?